one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB membro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikulan, sa nasyon asin ibang parte kan kanaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngunya na aldaw ni Martes, Abril 29, 2025. Ini ang Bareta alas 12, asin ako po si Bert Nunez, an sa indong tagapagbareta ngunya na aldaw. Headlines asin darakulang mga bareta sa lado lokal. Nakapirang tauhan kan kapulisan sa Bicol Region nakapagboto na sa paagi kan local absentee voting. Sweldo kan mga empleyado kan gobyerno probinsyal kan Albay pendyente pa dahil sa kambyada sa giraray sa liderato kan gobernador. DSWD nakapagpreposisyon na nin ayudang pagkaon sa Bicol Region sa hampang kan pag-aburido kan Bulkang Bulusan. COMELEC nagsaangat nin disqualification case versus kandidatong naghirit na bawal an makanos sa nursing. Buffer stock nin baga sa bilog na nasyon initaas kan gobyerno sigun sa Malacanang. DOTR nagpatanid sa mga airlines kontra sa paknit o gisi na passport. Bareta sa ibang nasyon dakulang parte kan Spain asin Portugal nawaaranin supply nin kuryente. Sa baretang sports, kampyonato sa Sharks Billiard Association Philippine Open. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nakapagboto na nagkapirang tauhan kan kapulisan sa Bicol Region sa paagi kan local absentee voting na ipinautob kan Commission on Elections o COMELEC. Ang lakdang ginibo tanganing masiguro na ang nagkapirang mga pulis sa Kabikulan makapagboto man giraray sa tahaw kan sa indang trabaho na pagmantinir kan pasi orden sa aldaw mismo kan pirilian. Ang nasabing mga pulis na nagpartisipar sa local absentee voting kompwesto nin 1,656 na mga police personnel hali sa man iba-ibang hifatura kan PNP sa rehiyon. 57 ang hali sa Regional Headquarters, 1,093 ang hali sa Police Provincial Office asin Naga City Police Office, 251 na mga police officers ang hali sa Regional Mobile Force Battalion asin 255 na personahes hali sa man iba-ibang Police Regional Support Unit. Ang local absentee voting program sarong inisyatibo na may kamauotan na matauanin oportunidad ang mga tauhan kan pulisya na naka-duty sa aldaw mismo kan eleksyon. Ang local absentee voting ipinautob man sa mga frontline government workers, mga soldados asin mga miyembro kan media. Ang baretang ini hatod sa indukan. Playtime for all your gaming needs. Pendyente pa ang sweldo kan mga empleyado kan gobyerno probinsyal kan Albay dahil sa kambyada sa giraray sa liderato kaini matapos na formalmente nang dinismiss sa pwesto si Governor Lagman. Natulig pa sa nang minabalik sa pwesto matapos ang 90-day preventive suspension na ipinataw sa iya kan ombudsman. Alagad sa pagluwas kan desisyon kan ombudsman, napatunayan na guilty si Lagman sa kasong isinaangat kontra sa iya may kinaaraman sa weteng payola kaya pinalusad siya sa poder. Sa giraray na nag-asumir si Gobernador Glenda Ong Bongao, asin ngunyan bilang full-fledged na gobernador na kan Albay matapos manumpa kasuhapon. Pigahalat ngunyan an maging aksyon kan sangguniang panlalawigan na mataunin autorisasyon kay Gobernador Bongao na magpirma sa payroll asin iba pang transaksyon. Naglalaom ang mga empleyado na maaksyonan tulos ang bagay na ini tanganing maproseso na ang sa indang mga sweldo.
Ang baretang ini hatod sa indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Gigibuhon sa aga ang Candidates Forum kan Albay Chamber of Commerce and Industry o ACCI sa oras na alas 2 sa kod alas 5 nin hapon sa Marison Hotel, Legazpi City. Sa entrevista kan DCGV News kay ACCI President John Glenn Lee, ang forum may temang Vision for Business, Albay Candidates Insights, a Provincial Candidates Forum. Katuwang kan ACCI ang DCGB-AM para sa nasabing aktibidad. Sinabi ni Lee na kasabay sa mga imbitadong kandidato ang district congressional candidates, siring man ang mga kandidato para gobernador asin vice-gobernador. Mientras nasakop kan forum ang manlain-lain na issue na nakakaafektar sa business community siring kan utilities, public transport, taxation, workforce asin business sustainability. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Rinibong trabaho ang naghahalat sa mga Ligaspeño sa maabot na panahon. Sigon kay Liga ng mga Barangay asin Legazpi City Chapter President Hisham Ismail, ang mga ipigbubusol na infrastructure projects asin mga rehabilitasyon makakatabang nin marhay sa mga residentes na naghahanap nin trabaho. Sinabi ni Ismail na haloy nang nagbubutwa sa survey na saro sa problema kan komunidad ang kawaaran nin trabaho asin hanap buhay. Katakod kay ni siniguro ni Ismail na matatawan nin atensyon ang problema pag-abot kan panahon. Pigtutugutan pa man giraray kan Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO ang pagtukad sa Mayon Skyline Hotel sa Barangay Buang, kanasabing syudad. Ini ang sinabi sa DCGB News kan tagapagtaram kan CDRRMO Tabaco na si Jel Molato. Pero piglinaw niya na ang pigtutugutan sanan na makasakat sa pamusong Mayon Skyline Hotel iyo ang mga may darang behikulo. Mantang ang mga mabaklay o ma-hiking day tutugutan na magsakat sa rason na peligroso ini dahil tibad magkaigwa bigla nin abnormalidad ang Bulkan Mayon, madidifisilan sindang makababa. Apera kay ni, maski na may lunadan, bawal man giraray ang pag-overnight sa nasabing lugar. Aminado si Alkalde Crisel Lagman kan Tabaco City na ang pinakaagrangay kan mga residente sa islang barangay iyo ang stable na kuryente. Sigon kay Lagman, sagkod sa ngunyan problema ang supply kan kuryente sa isla, ini ang saro sa pigmamautan niyang masolusyonan pag-abot kan panahon. Katakod kay ini pigihiling ni Mayor Lagman na ibusol ang renewable energy sa mga island barangays sa pagsasabing ini ang nahihiling na solusyon sa problema. Alagad pigiisip kan opisyal na dapat hybrid para sa mga epektibong implementasyon. Mientras hinagad man kay ini sa mga residentes kan Tabaco City na mantang paparin na ang May 2025 elections, dapat maging matali sa pagpili nin magiging marhay na leader. Dakulan kahapotan kan mga residentes kan Barangay Ilawod kan Pulangi Albay. Ini matapos manotaran ang dating pantay na tinampo na konektado sa mga highway bridge kan munisipyo hali sa Barangay Matakon, day man nin nahihiling na diferensya alagad dinampingan nin daga kan DPWH. Luminangkaw ini nin haros sarong metro asin ginibong konkreto sa ibabaw. Binisita kan DCGB News ang lugar asin ang pigsasabing patrabaho sa tinampo, dangan na konfirmar ang sitwasyon. Sa lado kan mga residentes, kung ang fundo kuta na ginamit sa pag-elevate kan tinampo, ginamit na sa widening kan tinampo, mas conveniente asin mapapakinabangan kuta nin marhay. Sagkod sa ngunyan, dai masabotan kan mga residentes ang katuyuhan kan pag-elevate kan nasabing tinampo, kasabay kan kahaditan kan posibleng mangyari in kaso magkaigwanin makusog na pag-uuran. Mga tugang primerong party po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, Ibang Nasyon na Sinibapa pagkatapos kay ni. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagudo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, ako naman makagta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano na padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man yan ang paborito ko padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makagta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to Metro where you will find everything you need. So keep this in mind. Shop at the store or shop online. It's all here at Metro. Whatever your beat is, whatever your style. Come with the family and have a great time. We make life easy and we make life better here at Metro. Me and you at Metro. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes ng mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Nakapag-preposisyon na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa sobra sa 180,000 na family food pack sa Bicol Region para sa mga apektado kan pag-aborido kan Bulkang Bulusan.
Sigun kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na sobra sa 25,000 na kan mga kahon nin pagkaon ang naka-standby na sa probinsya kan Sorsogon na handa nang i-distribuer sa mga pamilyang maapektaran kan aktibidad kan bulkan. Maski day pa, pigre-rekomendar kan DSWD ang evacuation, nakahanda na ang DSWD Field Office na marikas asin matanos na maihatod ang mga tabang sa mga apektadong pamilya. Padagos na nagko-koordinar ang ahensya sa mga LGUs asin sa PIVOX asin pig-abisuhan ang publiko na mantinidong kalmado sana asin makipagtabangan sa kanya-kanyang lokal na disaster risk reduction management offices. May supisyente na supply nin bagas sa bilog na nasyon sagkod sa masunod na aldaw matapos dagdagan ka National Food Authority o NFA ang sa indang buffer stock o saray na bagas. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, igwang 10.1 milyon na sako nin paroy asin 1.2 milyon na sako nin bagas, ang NFA na supisyente sa laog nin 10 aldaw. Ini ang pinakahalangkaw na inventaryo poon kan 2020. Sinabi ni Castro na kasimbagan kan NFA sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na aktibong magbakal nin paroy sa mga paraoma. Base sa NFA, may natatadang 12 o 12 bilyon pesos na pundo ang ahensya na itatagama sa pagbakal nin paroy ngunya na panahon nin anihan. Piglalauman na makikinabang nin marhay ang mga paraoma digdi siring man ang publiko dahil magdadara ini nin hababang presyo nin bagas sa mga saudan. Nagsumitir nin disqualification case ang Commission on Elections o COMELEC kontra kay Misamis Oriental Governor Peter Onabia dahil sa sinabi sa sarong campaign rally na mga magayon na babae sana ang dapat maging nurse. Pigsasabing binayular ni Onabia ang COMELEC Resolution number 11115 o ang Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines. Sa campaign rally kan Abril 3, sinabi ni Onabia na ang nursing scholarship program kan probinsya iyuan para sana sa mga magagayo na babaeng estudyante. Sinabi niyang kung makanos ang nurse, tibad mas lalo pang maging grabe ang helang kan pasyente. Ipinag-orden kan Department of Transportation o DOTR sa gabos na airlines na siguraduhon na daipigtuyo ang pagkaraot o pagtamper sa pasaporte kan mga pasahero. Ini matapos ang nagkapirang report, may kinaaraman sa pigsasabing mga insidente nin paknit o gisi na passport sa nagkapirang eropuerto. Sigun kay DOTR Secretary Vince Dizon, in kaso mapatunayan na totoo asin tulyo ang siring na klaseng kalokohan, day niya ini papalapwason. Patanid ni Dizon, pasensyahan na sana dahil siguradong papatawan kan padusa ang mga tauhan asin airline na imbuelto. Mientras na kinonfirman man kan nagkapirang autoridad kan immigration sa Indonesia, naraot ang pasaporte na sa indang naresibi hali sa Cebu Pacific asin day nakuta dapat pagtugutan na makalaog ang sarong pasahero kaini sa nasyon matapos mahiling na may raot ang pasaporte kaini. Nakapagsumiter naman in reklamo ang pasahero sa Civil Aeronautics Board, may kinaaraman sa insidente. Sa giraray na ipinagirumdum kan DOTR ang mga pasahero na perming i-check ang validity asin kondisyon kan sa indang mga pasaporte bago maghali. Sinangatanan nin kasong murder ang suspect na uminarado sa Filipino Street Festival sa Vancouver, Canada na ikinagadan nin 11 katawo. Kinasuhan kan British Columbia Prosecution Service ang suspect na si Kai G. Adam Lo, 30 anyos, nin 8 counts nin second degree murder asin posibleng madagdagan pa ang sa iyang kinakaatubang na kaso. Naghampang ang suspect na residente kan Vancouver sa korte asin mantinidong nasa kustodiya kan Vancouver Police. Enot nang iginilid kan mga investigador ang posibilidad nin terorismo sa trahedya asin sinabing si Lo igwanin history nin mental health issues. Base sa investigasyon kan mga autoridad, pasado alas 8 nin banggi kan Sabado, Abril 26, linigis kan lalaking nagmamaneho nin black SUV ang mga tawong nag-atender sa Filipino Festival asin Lapu-Lapu Day.
Nakatalaan na magpirmas ang Pilipinas asin New Zealand nin sarong defense agreement na magtutugot sa militar kanduang nasyon na magkondukta nin pag-iensayo sa teritoryo nin Lambang Saro sigon kay Defense Minister Judith Collins kan New Zealand. Sinabi kan gobyerno kan New Zealand na mabiyahe si Collins sa Pilipinas para pirmahan ang Status of Visiting Forces Agreement o SOV VFA. Matiner ini sa nasyon sa God Mayo 2. Mantang nasa Pilipinas, makikipagtabangan man si Collins kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., siring man kay Department of National Defense o DND Secretary Gilberto Teodoro Jr. para sa bilateral meeting. Mientras na matapos pirmahan ang kasunduan, masairarom ini sa final ratification process kan Senado. Bareta sa ibang nasyon, nagsapar nin kawaranin supply nin kuryente ang dakulang parte kan Spain asin Portugal. Dahilan digdi na atraso ang operasyon kan train system asin aeropuerto sa nasabing nasyon. Nadamay man ang Basque Country na southwest kan France kung sa intolos na ining nakabalik man ang supply nin kuryente. Siniguro man kan Spanish electricity provider na Red Electrica na sa indang gigibuhon ang gabos para maibalik ang supply nin kuryente. Sa baretang sports, pinatunayan ni Anton the Dragon Raga ang sa iyang tibay sa bilyar matapos dominaron ang Sharks Billiards Association o SBA Philippine Open kan nakaaging banggi sa Sharks Arena and Sports Bar sa Tomas Morato, Quezon City. Dinaog kan 28 anyos na Cebuano gikan sa Talisay si Jericho Panday Banyares sa score na 13-7 sa Race to 13 Championship match kan prestiyosong kawat na pinagpartisiparan kan mga pinakang matibay na bilyarista sa nasyon. Sigon kay SBA founder asin Commissioner Hadley Mariano, ang trayumpo ni Raga patunay kan padagos na pag-angat kan level kan bilyar sa Pilipinas. Nagresibi si Raga nin 400,000 pesos bilang premyo, mantang si Banyares nakakuha nin 150,000 pesos. Parehos man sinda tinawan nin tropeyo. Naimbento ang Switchbot, multitasking household robots. Ini sarong automated floor cleaning robot na may dual station design. Sa paagi kay ini, papadali ang pagtrabaho sa laog kan harong sa pag-agi kan nasabing imbensyon. Istoryang naiiba! Saro sa pinakamagayon na pasyaran sa Isabela ang 4.4 hektarya na last regnant leisure hub sa Purok 5, Santa Cruz, San Manuel, Isabela. Dakulan pwedeng gibuhon na aktibidad sa lugar kung saan sa entrance gate pa sana napapalibutan nanin manlain-lain na kolor kan mga burak kan bougainvillea. Sakto ini para sa relaxation, socializing as an entertainment sa pagsasabing may Grand Cabana, food kiosks, pasalubong area, water pool park na may dakulang wave pool, pool bar, sand garden, ihawan asin sa bawan area, playground, zoo park, greenhouse, asin dance hall, asin iba pa. Flashback! Abril 29 kan taong 1980, inaguraran ang edifisyo para sa lungsod ng kabataan sa Quezon City, saro sa most modern children's hospital sa Pilipinas. Ang nasabing fasilidad na itindog sa paagi kan Presidential Decree No. 1631 sa irarom kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. Katuyuhan kay ni na makapag-opresir nin mas mahiwas na serbisyo pang salud sa mga aki siring kan pediatrics, surgery asin allied medicine. Mientras na sinalidahan ang pangaran kan ospital bilang Philippine Children's Medical City sa panahon kan administrasyon ni Presidente Corazon Aquino. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Mga shoutouts lang po kay Ma'am Feliz Marabella, King Reginaldo, Chadi Velasco, Yad Rempilio watching from Ligao, asin pinapaabot man po ang condolences sa pamilya kan sa tuyang amigo na si Dan Orense. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang news manager asin news director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Jenny Matthew Balyaran. Sa lado teknikal, katuwang tiyan si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT.
Sa satuyang social media, kay bata po si Miss Shara May Leron as in Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol as in sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB live app as in sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Ako po si Bert Nunez. Thank you for watching and listening. Always number one, always DCGB, Bareta, alas 12. Thank you very much. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, unyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta, alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata.